Alguna matata ragazzi, ben ritrovati a vostri C-89 Signore incredibile, un ritorno pazzesco con il bomberone Ciao Gabone Ciao ragazzi, ciao a tutti Siamo qui su Apex Io non so come c***o si chiama Apex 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 Ma me lo dimentichero Guarda questo pecca uno dei nostri due personaggi Scommetti? Guardalo E tua mamma Ah il mio è andato a prendere anche il tuo Mi prendo lui a sto punto Mi prendo lei Vai, Lifeline è importantissima Mirko Eh, però io sono sacco l'altro Ragazzi speriamo che l'audio si senta bene nei confronti di Gabbo Tutto qua, mo sentirò pure meglio La musica ce l'ho alta, te lo dico Anch'io ce l'ho molto alta la musica Però ti sento abbastanza chiaro Abbiamo bene intenzione ragazzi, abbiamo vinto Sì guarda io mi incazzo se questo non fa niente, te lo dico No, mamma mia No, ma non hai capito, mai visto quante kill c'ha quest'oggi? Vecchio ma ha trovato il C meglio, quella lì è la skin più rara del gioco Che buciaccio di culaccio Dove andiamo Mirko? Bro, sei tu il jump master? Guarda Ok Allora, non mi sembra che ci sia nessuno, eh Al momento Non lo so Ok, quanto casa sta c***o di musica Sì no, è bellissimo Vecchio ma A me piace veramente un botto sto video game È una cosa che mi ha colpito parecchio Occhio c'è un team da noi, eh Ok, io vado là Un team sotto al nostro buccio di culo Brutta storia Oh, cazzo Oh, mi sembra che sta su Fortinet Non ho trovato un c***o E niente, è andata Bombero Se non mi è andata Eh, mi è andata, sì Eh, sto correndo Bomber Con le armi Ma, finché non trovo nulla Bro, ma pure tu non hai trovato niente Sì, un pompa adesso Ho trovato una p... Guarda, va bene Ci sto Ci sto, ci sto Bomber È pieno di gente, eh Noccato uno Uno ha noccato il nostro Bro, brutta storia, eh Mi viene dalla mano? Io ho nove colpi Ok, sono morto Questo me sta a uccide La prima dei stronzi Ezz, vi ricordo Noccato uno Vai a fan c***o Così fai Meno lo stronzo la prossima volta Così c'è che col pad è, però Sì, bro Lo sai che io gioco con... Lo sai che gioco col pad io Lo sai, lo sai No, ma questo è scemo però Questo è cretino Vieni qua Bene Bomber Ma io magari ti posso venire a prendere Sì Esattamente Però non mi... Ah no, perché il ping è sbagliato È vero È qua, è qua, è qua il ping Vai Mirko Eh ma ho finito un bot di roba Il mio non mi sembra molto... Ah Dio santissimo Che dolore Che bot Che v ho preso Eh Gabone io provo a venire da te Vai tranquillo Cioè c'è provo Non mi sembra che c'è sto riuscì tanto eh Mamma mia si mi lagga il pc Tu mai... Ecco eh T'ho preso eh T'ho preso Bruce È mio Vai Qui c'è sta niente Porca p***a Non c'è niente Bro il mio mi ha rotto le palle Ci vediamo Eh immagino Come mai mi lagga così tanto Senti io tanto questo qua Ha acquittato Io ludo un po' qui E provo a farti resuscitare Sai che ti vedo bloccato te Cosa? Ti vedo completamente frizzato Mirko No bro io sto giocando Te lo giuro Mi sei bloccato il gioco Eh stai stai Come ti sei bloccato il gioco? No non mi devi così bomber Perché mi metto a piaggio C'ho tre kill Ah connessione a server interrotta Ah Sei proprio crashato a merda Sei crashato Crashato un bot Sì Ok Io vabbè io provo a vedere Un attimo quel che succede Ma che stai a scherzare Finisci la Mirko Ci provo Ci provo Ci provo Perché Non capisco come mai mi lagga E niente Datemi un altro medikit Che Oh che c***o L'abbiamo fatta Vabbè niente Buttiamoci Oh Adesso sto Una favola Questo che l'ho preso a fare Sai qual è il problema Del sto gioco E comunque È meno facile Glacciare rispetto a Fortnite Ah quello è difficile Se sei da solo Contro tre È veramente difficile Eh sì Sì è proprio difficile A meno che loro non siano divisi Tu sei lontano E c'hai una buona arma Una buona mira Altrimenti vecchio è davvero Quasi impossibile Sì sono d'accordo In questo momento L'unica cosa che mi resta da fare È lutare il più possibile In questo momento Vai luta zio Luta luta Sei proprio da solo eh Vuoi fare Il miracolo No lo posso fare Purtroppo tu non puoi vederlo Alla partita Perché sennò Cassarola Ti avevo anche Ti avevo anche Ressato Porca miseria Guarda Oh c'ho la ulti attiva Io quasi quasi Un airdrop Me lo Vai vieni qua Airdrop Va Il nostro purtroppo Era un po' una pippetta eh Si muoveva davvero male È una pippetta Eh sì Si muoveva davvero male Allora mi ha dato Uno scudo ausiliario Questa purtroppo Ce l'ho È meta Merda Se vedessi potrei farti da supporter Sì ma non vedo un cazzo Eh lo so bro Lo so Lo sai che ancora non ho trovato Un mirino per quest'arma Cioè ci credi E sto lutando Che arma hai? È l'R99 Ah ok Sì Che non mi sembra male Poi come seconda C'ho C'ho l'alternator Che sarà la pistola Terminator Non lo so Ah fucido Ah beh Eh sì preferisco Fucido assalto Sinceramente Preferisco Sì mi tolgo la pistola Capito? Eh Vai vita la zio Usala tipo Mitraglietta O fucile assalto E pompa Adesso ho fucile assalto E questo qua leggero Che è tipo una mitraglietta L'R L'R99 Adesso c'ho il flatline Che io purtroppo Non conosco Quest'arma qua Però Flatline è fortissimo Eh mi sembra molto buono Mi sembra che è completamente Automatico E ci da giù pesante Quindi via Tanto il cecchino Non lo posso utilizzare Da solo Cioè in realtà Sì però Io sento che sparano Ma sinceramente Non è che mi va tanto Te imbottigliame Come Nazio sei da solo Stai attento Ok ho trovato Un red dot Come Qualc'altro Perché sto aspettando Di Oh zaino è epico Fatto così proprio Cattivissimo Sto trovando Delle cose Incredibili Mi sto potenziando Tipo Arnold Schwarzenegger So che morirò subito Però Bro io mi sto buttando Vai vai zio Spacca tutto Mamma mia La gente che esce zio Tu non hai Puttato giù uno Uno l'ho buttato giù Vai Mirko Spaccali tutti Sai qual è il problema Perché mo giustamente Si è rianimato Cioè lo stanno Per rianimare Ma io sento Qualcuno sotto Sotto di me C'è qualcuno sotto Di te Eh si Quindi mi devo Scrostare Da qua Ma già che ci sto Mi sparo Uno sciodino piccolo Poi sai che c'è Non posso giocare Come voglio io Perché mi ha tolto Il robottino Io col robottino Ero un po' più veloce Rispetto ad esso Capito Sì Eh si Quanti ne hai ancora Sette squadre vive Ok li vedo C'è il cecchino Mi ha fatto diversi miss Io ho deciso Di andarmene Allegramente Sai perché Perché poi la gente Deve capire Che questo Non è fortnet Questo qua È proprio un altro Tipo di gioco Cioè te la devi Proprio studiare Un botto Vabbè come fa fortnet Però No se ti spara Una vecchia Non puoi costruire Eh no Ti va a prender culo Diciamo che Mi hanno fatto Un bel buco Di culo Oh vecchio Però sei ancora vivo No si si Perché Adesso mi sto tirando Hit fenice Vedi Brome Se la voglio portare A casa Non posso fare Le kill Me la devo Camperare un po' Cioè i danni Li sto facendo Ma se mi trovo Contro tre Mi spaccano Poi comunque C'ho la corrazza Ancora blu Capito C'ho quella rara Non è che c'ho Qualcosa di entusiasmante Ah Eh dovresti trovare Con la viola zio Eh almeno con la viola Hai tirato l'approvvigionamento? Sì Mo lo dirò ma Sai che c'è che Comunque L'approvvigionamento Comunque Te fa Vede dagli altri eh Eh quello si Però Dovresti provarlo Allora zaino epico Scildini E casco Viola Niente Roba buona Ma non buonissima Io sto Facendo a botte Da due ore e mezza Con lo stesso team Ti giuro Davvero? Sì sì Ah ho capito Quello che stanno facendo Loro Noccato uno Io uno L'ho noccato Non so se muore Spero di se Lo sai che io sono No in safe Di più Comunque Se sei ancora vivo Madonna Allora davanti a me Mi sa che la mia Ora è arrivata Ah Mirko Eh bro Mi sto curando Un botto Procarcola che sono Sopravvisto Ok Bro è bruttissima Mamma mia zio Non hai idea Non hai idea Mi sei messo? Na merda Na merda? Ma na merda vera eh Ti ricordi quel team Che mi rompeva Per c***o prima? Eh c'è ancora Lì romperti il c***o Ma mi stanno Strappando i coglioni Neanche Me li stanno Proprio distruggendo C'ho 4 kill Sono rimasti Sempre loro A rompermi Incredibile Ti giuro Incredibile Quanto mi stanno rompendo Di coglioni bombe Ma gli altri dove stanno? Io è questo che non capisco Ma gli altri Che cosa c***o Stanno facendo? Ma niente Mi vogliono morto zio Mi stanno Focussando la merda Zio Tu non hai idea Dove sono io in safe Tu non lo puoi sapere Dove sei? Non lo puoi sapere Siamo tre squadre Ma non capisco Oh siamo tre squadre Io sto da solo Poi c'è un gruppo da tre O da quattro Addirittura E mi sa un altro gruppo da uno Vuoi scommette? Tre squadre? Eh sì Minchia Ma la safe è piccolissima Zio E siamo un campo aperto Non posso vincerla questa Cioè tu non puoi capire Quello che sto facendo Per sopravvivere Senti ma Se io mi nascondo Dentro una foglia Dici che funziona tanto? Può darsi che può funzionare Mi dovresti provare Che sto facendo? Ce li ho davanti E credo che la foglia Stia funzionando Nove secondi E si chiude la safe Ti garantisco Che la foglia Non funziona Vai Eh zio È un bordello zio È stata una cosa pazzesca Gente che si sparava Tutti a me Non ho capito Che cosa è successo Niente Non ce l'ho fatta Eh non ce l'ho fatta Ma non ho capito Due team si sono rivoltati Contro di me Vabbè Infatti sono morto io La partita è finita Che per assoluto Potrei anche metterla Cioè nel senso Non è stata così male Vabbè ci ho provato Che fai? Ti hai provato bomber Che fai? Abbutti No no Abbutti Che fai? Abbutti No che ne abbutti Che fai?